Szanowni Państwo, w związku z tym, że za 2,5 miesiąca, czyli niedługo już święta, chcielibyśmy być jako jedni z pierwszych i zaprezentować naszą świąteczną reklamę. Oczywiście misia z galerii handlowej nie pobijemy, bo tam już produkty świąteczne były w lipcu. Ale zobaczcie sami, co przygotowaliśmy dla Was na święta Bożego Narodzenia 2025. Zapraszam do obejrzenia naszego spotu reklamowego. Tego się nie da odzobaczyć. Do zobaczenia. Wesołych świąt. Naszą kawę kup, naszą kawę kup, naszą kawę kup, zrób rodzinie świąteczny cud. Naszą kawę kup, naszą kawę kup, naszą kawę kup, zrób rodzinie świąteczny cud. Jest najlepsza, od pasji jest najlepsza, świąteczny smak włoch. Od pasji jest najlepsza, od pasji jest najlepsza, od pasji jest najlepsza, świąteczny smak włoch. Naszą kawę kup, naszą kawę kup. Naszą kawę kup, zrób rodzinie świąteczny cud. Naszą kawę kup, naszą kawę kup, naszą kawę kup.